¿Qué tal, amigos? Miren, en esta ocasión les quiero mostrar aquí este nido, o cómo se le podría llamar, de estos gusanitos. Miren, estos gusanitos que tienen unos pelitos, pelucita, que a la hora de que hacen contacto con la piel se duele bastante, arde. Es como si fuera casi una quemadura. Mírenlos, están aquí en el árbol y pues ya se comieron toda la hoja del árbol. Miren, el árbol ya la mayor parte de la hoja se la comieron y la secaron.